Nyoe kon, gadôh neupam ma ni sinan, gadôh neupeutimang-peutimang ma, gadôh nyang meucalon-calonkan diri sinoe, beujeuet keu nyoe, beujeuet keu jih. Nyang peungorbanan bansa Aceh, peungorbanan Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyang ka kapoh lé awak kah, nyang ka khianat lé awak kah, na ka peutanggong jaweueb binatang. Bajingan memang awak kah, nyan jinoe ka kajak peusaboh droe keuh. Ha? Ka meungajak rakyat untuk memilih Prabowo, nyoe ka abéh. Prabowo keu dirancang hai apa ka pluek, hai bangai. Mah, kon keudroe Teungku, karu-karu ka pluek ka mangat. Sadar nyoe bacut Teungku meudoá. Beuh, nyang teusampoe nyoe, nyang teupeugah nyoe, kon keu kèe, kon keu ma kèe, kon keu yah kèe, bahkan kon keu keuluwarga kèe. Tapi keu aneuk-aneuk droeneuh, masa depan aneuk-aneuk droeneuh, bèk jeuet keu aneuk lagèe keuleude, bèk lagèe lôn. Ka lôn paléh bèk lé adoe-adoe lôn adak meujeuet bangsat kamoe. Ka lôn beujat bèk lé adoe-adoe lôn. Nyoe kon ureueng droeneuh, gadôh neupeutimang jabatan, gadôh neumeulet-let meuteunoh-teunoh jabatan, pakon hana meusaboh até? Singoh meunyoe ka lheueh neupeusaboh até, mandum singoh tapeuduek. Tanyoe na tuha peuet, tuha lapan, tuha tujoh, tuha keu-10. Nyoe lagèe-lagèe Malik Mahmud. Peue peumimpin nyan, peue wali nanggroe nyang binatang nyan nan? Nyang meunan cit nyan Panglima Pramuka nyan si Syahrin nyan. Si Muzakir boh panah nyan nan. Peue adu bangai ngon tulo dong, tigam-tigam buta warna sangat. Teuga that pajoh hareuem nah. Maka jih ka geugabah di saat peugah haba. Hah? Dibi saleuem mantong hana jeulaih, jaweueb saleuem mantong pih hana jeulaih. Hah? Nyang ka lheueh peugah rumoh, ha, 10 peue peugah, ha? 15 ribèe. Ka lheueh peugah rumoh, 15 ribèe. Tigam bangai. Ipak bela-bela tom geudeh bèk gadôh ka pajoh hareuem hai binatang geuleuh, hai peutinggi-peutinggi nyang peugah-peugah droe keumbatan GAM, nyang peugah-peugah droe ék Libya, jak paman saboh kaka geudeh, hana GAM lé beurlaku inoe di Aceh. GAM ka abéh ka bubarkan lé awak kah. Bèk peungecut awak kah. Inoe kamoe rakyat nyang bersatu, kamoe rakyat inoe. Payah kadeungoe inoe kamoe rakyat hai binatang. Bèk gadôh kayèe teupanggong sandiwara kayèe bi alasan kayèe bi janji nyoe janji jéh. Alah hai GAM. Bèk peugam-gam droe lé Teungku meutuah beuh. Bèk lé jak dipèk poto-poto Teungku Hasan Muhammad di droe bak-bak liho, bak-bak teumpat gata nyoe nyang jak peujuang partai hai binatang keuleuh. Hareuem seusunggoh jih awak kah kajak dipèk poto Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Bahkan hareuem juga awak kah kajak ba-ba nan peujuangan demi keu politik awak kah hai binatang. Sadar keu bacut. Nyoe kon gadôh peucre-bre bansa Aceh. Di Teungku pih saboh macam cit. Pakèk topi, peci hana leukang bak ateueh ulèe. Buet-buet teumipèe rakyat. Bèk neuteumipèe cit ureueng droeneuh rakyat deungon hadis palsu. Deungon ayat palsu ureueng droeneuh. Demi bak na hareukat nyang mita boh 100, kaseb piôh keudeh. Piôh lé Teungku, piôh, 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 kaseb. Bèk lé peugöt bangai, kaseb Teungku meutuah. Meunyoe memang meudakwah, meudakwahlah deungon secara beugöt. Nyang that tadeungoe dakwah, dakwah pih saboh macam, Teungku gadôh mupat keu gob, gadôh sindir keu gob, gadôh pojok keu gob. Saboh-saboh macam sapo keu nanggroe di nanggroe Aceh nyan na. Nyang peugöt syariat pih meunan cit, peulanggar syariat. Gika bacut, pakèk utak bacut, bèk jak beuet panyang-panyang that. Bèk duek bak dayah meuploh-ploh thon, jeuet keu buet tan. Peugah teuk inoe, le that aneuk murit kamoe, bèk bangga deungon ramé aneuk murit, bèk bangga deungon geular nyang digeularkan lé aneuk murit. Beuh, bèk bangga neujak peuék baho inoe, neujak peu-action-action droeneuh leubeh bak Hollywood kah. Sadar bacut. Bèk jak peubong-bong droe keu media sosial, yue mat kamera bak aneuk murit. Buka pintoe-pintoe moto, peuleumah keumewahan, seusunggoh jih hebat that ureueng gata-gata nyoe. Sadar bacut. Bong teuga-teuga that, jai that ka ureueng kaya barô jinoe dum, teungku-teungku kaya barô dum, jai that ka memamerkan sesuatu di media sosial. Meutoh beuhebatlah beudieu lé ureueng. Hah? Ikèe lom Jepang kupakè, eh? Nyoe hana inoe, saban-saban inoe tameuteukan ureueng-ureueng nyang bawah, tameuteukan-teukan lé geutanyoe. Bèk lagèe nyan Teungku meutuah. Meunan cit ureueng kaya beuna neupeuduli. Meunan cit para-para peujabat, bèk neukalon ateueh soe. Soe nyang peugöt meunan cit. Nyang peutimang hukôm, bèk neupama neuban ka keunong inong pulisi, keunong inong teuntra, inong hana neujeuet kheun teupeu, hana neujeuet cegah, bèk lagèe nyan. Bah. Gadoh peutimang, eh. Nyoe ka murit padahai, ka bunoe ka murit lah. Lakée idin lah, bah. Lakée meuah syedara meutuah, nyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh, lôn lakée meuah keupada ureuëng droeneuh mandum untuk tasambong keulayi. Nyang peujuangan Aceh nyoe teutap di geutanyoe, hana pernah tapeulikot. Nyang teutap peungkhianat nyan wajéb talawan kon sunat. Nyan awak peulikot peujuangan, awak poh bansa teuh nyan. Hana diboh yuem keu peujuangan Aceh dan hana diboh yuem keu nyawöng bansa mulia geutanyoe nyang ka keureubeuen. Teurimong geunaséh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, sigoe teuk syedara meutuah, lôn lakée idin dan ka pasti teupeh até ureuëng droeneuh kadang buet lôn deungon peurkata lôn. Jadi lôn lakée meuah sigoe teuk. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kompak keu Aceh Merdeka bak tuwoe-tuwoe. Bah pih abéh padé pijéh. Asai jadeh Aceh Merdeka. Ka nyoe lé, nyan nyang peureulée. Peungkhianat nyoe wajéb samak di muka bumoe Aceh. Pinah. Bah, bék diwoe-woe geutanyoe ka diduek inong droe Aceh pih peugöt pukoi mai, bék dijak woe ureuëng di luwa nanggroe. Haram jadah pali keuh.